Хөрмәтле телевизор караучылар, һаумыһыгыз, хөрмәтле кунаклар. Эфирда Алтын тирмә һәм мин Нәгыйм Нургалин башлайым. Бүген безнең тирмәбездә Әбьялилдән килгән бузасылар һәм Әлшәй кымызчылары, шулай бит? Ә хәзер якындан танышып китәйек. Һаумыһыгыз, хөрмәтле кунаклар. Кәефтәр ничек болай? Әбьялилдә ничек килеп җиттегез? Яхшы, яхшы. Әлшәйдәр ничек? Бик яхшы. Күренеп тора кымыз эчкәнегез, шулай бит инде. Афариндар. Рәхим итегез, әбиелләр, сездән башлыйк уң яктан. Әйе. Без Урал аръягыннан, Әбиел районы Рәхмәт авылыннан килдек. Ыруыбыз Күбәләк. Ораныбыз Салават. Кошыбыз Каракош. Агасыбыз Карагас. Тамгабыз Дүңгәләк. Ә безнең девиз Без яхшырак булдырабыз. О, карале инде аларда. Алтын тирмә башларында елберләп тора әләм. Башкортостаным халкына Әбьялилдәрдән сәлам. Буда коеп кымыз эчү изге эш булып кала. Милли ризыктан һыйлану борындан калган йола. Әйдә безгә килегез, буда авыз итегез, күбәләктәр осталыгын бөтәгез дә күрегез. Эй, кодагый, кодагый, кайта алда буда Мына. Йөремә, Геркулесты алда куй. Бер Әбьялилдәр буда коеп эчәбез. Уйнайбыз да, йырлайбыз да, шулай гомер итәбез. Ой, афариндар. Әйдәгез хәзер танышып китәйек. Күбәләктәр белән. Мин Мөхәммәткужина Рәйдә Мөждәвә кызы, мәгариф ветераны. Рәхим итегез, алкышлайык. Мин Янсәетова Гөлсә Әнвәр кызы, мәгариф ветераны, шулай ук. Афарин, шулай ук. Мин Харисова Зөһрә Даут кызы, хезмәт ветераны. Ой, Зөһрә, хезмәт ветераны. Колхозда эшләп инде. Колхозчы. Рәхмәт, афарин. Әлшәйдәр, рәхим итегез сүз сезгә. Кымызчылар. Без Әлшәй районыннан, Ыслак авылыннан, кымызчылар гаиләһе. Иң олы кызыбыз Альбина, уртанчыһы Алһыу, иң бә иң кесеһе Айгөл, үзем Әлфия. Кызлар монда, кызлар, йолдызлар. Ай, рәхмәт, афарин. Әйдә, алкышлайык. Хөрмәтле уенчылар, хөрмәтле кунаклар, уенга елгас ничек? Уенды башлайыктыр бит. Башлайбыз. Йомак тыңлап китәйек, игътибар белән тыңлайбыз. Шаптыр-шоптыр төпкә төшә, ак елгаһы ташып сыга. Һөт. Кымыз. Дөрес, дөрес, бастык иң алда. Кымыз дигән, ә без алкышлайбыз. Кымыз алкышлайбыз, алкыш, ныграк алкышлайбыз. Молодцы, Айшат. Икенче сорау, игътибар белән тыңлайбыз. Кабарам, кабарам да кунак алдына барам. Буда. Бу да дөрес, бер тәңкә алкышлайбыз. Нык иттереп алкышлайбыз. Ат, мына әйтмисә. Кымыз барда нимә бар? Кымыз барда кы Кыз нимә бар? бар. А? Кыз бар. Кы якынрак, әзрәк озынрак. Кызык бармы? Кызык бар, аны алкышлайбыз. Алкышлайбыз, алкышлайбыз. Кымыз барда, кызык бар ди. Уны табигый фестал дип йөрөтәләр. Нимә хакында һүз бара бастылар беренче булып? Кымыз. А? Кымыз инде. Корот инде кымыз булган бу. Корот алкышлайбыз. Так, килә һорау шулай яңгырай. Һабан калдырган эз. Буразна. Дөрес, буразна бастыгмы ул? Бастык, бастык. Ай, алкышлайбыз, алкышлайбыз. Килә һорау шулай. Йылкы малының баш тиреһенән бия һавы өчен эшләгән һавыт нимә дип атала ул? Турһык, турһык, турһык. Турһыкмы? Баш тиреһенән булгас, Баш күнәк. баш күнәк. Баш Сез дә күнәк. әйттегез дә инде бит. Баш күнәк. Баш күнәк дигән әби әлләре. Баш күнәк дип атала. Тыңлагыз әле моны. Йәйләүҙәргә барҙыҡ, бейәләр һауҙыҡ, баш күнәккәй, баш күнәккәйҙәрҙе лә ҡуш элеп тип йырлана халыҡ йырында ти. Алҡышлайбыҙ баш күнәк өсөн. Ҡымыҙҙың әсеткеһе нимә тип атала? Кымыз. Ҡымыҙҙың әсеткеһе. Кур, кур, кур. Ҡур тиерләр бына, алданыраҡ әйттеләр инде. Алҡышлайбыҙ. Ҡур тип атала икән. Бына килә һорау шулай яңғырай. Иғтибар менән тыңлағыҙ. Байтал менһәң, ҡолон юҡ, һауым мал екһәң, нимә юҡ? Һөт юҡ. Һөт юҡ. Кымыз Кымыз юҡ. Кымыз юҡ. Ҡымыҙ юҡ. Дөрөҫ әйттегеҙ. Ҡымыҙ юҡ. Бөтөнләй әйттек, ҡымыҙын да әйттек. Ярай. Байтал менһәң ҡолон юҡ. Бына ҡыҙҙар бындай моментта булырға тейеш рифма тигән нәмә. Ҡолон, шулай бит инде, ҡымыҙ. Һауым мал екһәң, ҡымыҙ юҡ. Бер тәңкә һеҙҙеке. Алҡышлайбыҙ. Нимә ул бешкәк? Ул ҡымыҙҙы бешә торған таяҡ. Әйе. Таяғы бешә торған Әйе. бешкәк. Дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Ә бына был һорауҙы беләһегеҙ микән? Башҡортостанда тәүге ҡымыҙ менән дауаланыу шифаханаһын кем төҙөткән икән ул? Ольга Аксакова. Аксакова. Ольга Аксакова. Алҡышлайбыҙ. Ольга Аксакова. Берәр тәңкә һеҙҙеке. Афарин, әйҙәгеҙ. Тәүге ҡымыҙ менән дауалау шифаханаһы 1890 йылда Шафран станцияһында Ольга Аксакова тарафынан төҙөлә, ҡыҙҙар. Алҡышлайбыҙ. Ә бына хәҙер әйҙәгеҙ, ҡымыҙ менән дауалаусы шифаханаларҙа атап китәйек. Ҡайҙарҙа ниндәй шифаханалар бар, беләһегеҙ? Юматова. Беҙҙә Яҡтыгүлдә лә. Шафран. Шафран икәү. Яҡтыгүл. Яҡтыгүлдә лә Унда бар. бармы? Бар, бар, Сөрә, бар, беҙ Яҡтыгүлдә шунда. бар. Бар. Беҙ Бына һиңә кәрәк булһа. Һеҙ Ташбатты ҡылаһығыҙ. Эйе, Бар, Яҡтыгүлдә бар, бит унда. унда бар. Ял иткәнебеҙ бар шунда, эсәбеҙ ҡымыҙҙы. Эйе. Бына һиңә кәрәк. Эйе. Аттарыбыҙ бар да беҙҙең дә, Эйе. Эбелдә. Эйе. Аксаков исемендәге шифахана, Йоматау, Шафран һәм дә бына әйттегеҙ, хатта Яҡтыгүл тип бит. Эйе. Ҡыҙҙар алҡышлай булды, берәр тәңкә, ике командала бик матур яуап бирҙегеҙ. Афарин, ҡыҙҙар. Дөрөҫ. Бына киске Өфө гәзитен уҡығанығыҙ барҙыр бит? Бар, бар, Уның алдырабыҙ. мөхәррирен беләһегеҙ бит инде, Беләбеҙ, Гөлфиә Янбаева бит. Бына әйе. ул әҙерләгәндә ниндәй япраҡ менән тәм индерә икән буҙаға? Нимә япрағын һала икән? Сейә. Ҡайҙан белдегеҙ? Ул менән бергә йөрөйбөҙ. Гөлфиә Янбаева менән сейә япрағы. Алҡышлайбыҙ, алҡышлайбыҙ. Дөрөҫ, сейә япрағы. Ҡыр сейәһенең япрағы. Хәйер, Көслөрәк уны тә була, беләбеҙ, тәмлерәк тә эшләйбеҙ була. үҙебеҙ шул буҙаны. Һалабыҙ. Ә бына буҙаның данын күтәргән милләт әсәһе, ул үҙе лә буҙалар етештерә. Кем икән ул? Кем? Күп китаптар авторы, о, апай. Мәрйәм. Мәрйәм Бураҡаева. Ах, бына әлшәйҙәр алдараҡ өлгөрөп ҡалдылар, саҡ ҡына өлгөрмәнегеҙ. Афарин, Мәрйәм Бураҡаева, алҡышлайбыҙ. Дөрөҫ, Мәрйәм апай Бураҡаева. Белеп торам бит. Ә бына һаумал ҡымыҙ тип, ниндәй ҡымыҙ әйтәләр икән? Һаумал ҡымыҙ. Бөгөн һауған ҡымыҙҙы иртәнсәк. Яңы ғына. Әсеп етмәгән, әсеп етмәгән. Бына был юлы ике командала берәр тәңкә. Яңы ғына һауған, яңы әҙерләнгән сөсө ҡымыҙ. Әсеп етмәгән. Берәр тәңкә, ҡыҙҙар, алҡышлайбыҙ. Ныҡ иттереп. Ә бына был һорауҙы беләһегеҙ микән? Рәшит Ниғмәтиҙең Һаҡмар ҡыҙы поэмаһында Гөл-гөл ниндәй бойҙай үҫтермәксе икән? Ә, Һаҡмар. Арыш. Юҡ. Бойҙай, бойҙай, Бойҙай. бойҙай. Тик ниндәй? Бойҙай үҫтерә. Бер һабаҡтан төрлө-төрлө күмәк башаҡтар сыға. Нимә тип уйлайһығыҙ? Ҡуш, ҡуш. Күп уңыш биргән. Күп башаҡлы, күп башаҡлы. Эйе, бирҙәр, әйҙәгеҙ. Афарин, алҡышлайбыҙ. Амонимды әйтегеҙ ти. Йоҡоға китеү, иҙрәү ҙә, әсеп һөттөң ҡатыҡҡа әйләнеү лә нимә тип атала ул? Ойоу. Ойоу. Бына ике командала бергә әйтте, бер һүҙ ҙә әйтеп булмай. Алҡышлайбыҙ. Ойоу, дөрөҫ, афарин, ҡыҙҙар, афарин. Тәңкә һанайбыҙмы? Уң яҡтан башлап китәбеҙ, йоллар, йола буйынса әбйәлилдәрҙән башлап китәбеҙ. Рәхмәттәргә рәхмәт тибеҙ ҙә, берәү, икәү, ун, ун бер тәңкә әбйәлилдәр. Әлшәйҙәр, ҡымыҙ эскән кешеләрҙең әҙерәк тип уйлайһығыҙмы? Күберәк уларҙыҡы. Берәү, Йәштәр ҙә бар. икәү, етәү, һигеҙ, туғыҙ. Ун бергә туғыҙ. Йәгеҙ, рәхмәттәргә рәхмәт әйтеп, әйҙәгеҙ, буҙа хаҡта һөйләшеп китәйек. Бөгөн беҙҙең йыйылыуҙың сәбәбе лә шул бит инде бит. Буҙала ҡымыҙ бөгөн беҙҙең. Тик шул хаҡта ғына һөйләшәсәкбеҙ. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Бына беҙ буҙа ҡойғанды күреп үҫтек, үҙебеҙ ҙә ҡоябыҙ хәҙерге ваҡытта. Уның өсөн иң тәүҙә яҡшы ғына һоло кәрәк, таҙартылған. Һолоно таҙартаһың, киптерәһең, елгәрәһең. Унан һуң уны киптергәндән һуң тирмән дә үткәреп алаһың. Ҡыҙҙыраһың әле? Ҡыҙҙырабыҙ, эйе, тирмәндән үткәрәбеҙ. Вот. Арыш булһа бигерәк һәйбәт инде. Арышты шыттырғандар элек. Шыттырып, Киптереп? тирмәндән үткәреп эшләгәндәр. Шунан һуң малдың Эсмайын иретеп. Анда эсмайы кәрәк. Эсмайын иретеп алаһың. Бына уның иң тәүҙә әҙерләп алған компоненттары тип әйтәйек инде. Тәүҙә һыу ҡайнатабыҙ. Һыуға һалабыҙ әлеге әҙерләнгән бөтә компоненттарҙы. Ағас күнәккә генә ҡуябыҙ, ул ваҡытта тәмле була буҙа. Һолоно, бөтә майҙы ҡайнатабыҙ, ныҡ ҡына итеп. Шунан һуң ҡуябыҙ шул көбөгә. Йылытып Ултыртып ҡуябыҙ. Бер тәүлек ултыра. Шунда әсеп, үҙенсә йылыны бер тәүлек буйы һыуый, һыуғандан һуң уны 2 тапҡыр һөҙәбеҙ. Тәүҙә эре иләктән һөҙөп алабыҙ, һөҙәбеҙ ваҡ иләктән. Тағы ла беҙ ултыртабыҙ шул уҡ үҙебеҙҙең ағас күнәккә, шул йылы ғына урынға. Һәм ул бер тәүлектән һуң күпереп кенә тәүҙә өҫтөнә сыға. Шунан һуң яйлап ҡына бер тәүлектән һуң эсә башлайһың. Тәүҙә әле һаумал ҡымыҙҙай булып тәмле генә була, әсе булмай. Шунан яйлап-яйлап Әсе башлай. Әсе башлай. Әйткәндә хәҙер Геркулестан ҡуя ла ҡуялармы? Эйе. Ә бит әйтәләр, бына уның иң файҙаһы нимәлә? Һолоноң тышында тиҙәр. Тышында. Ә бит Геркулес бит ул әрселгән. Әрселгән. Уның бит бына күп нәмәһе ҡалмай тиҙәр. Һоло иң һоло. Әммә шул күпертән итә инде. Бына ололар һолонан ҡуя әле лә. Әйе, әле лә. Әйе. Мәрйәм апай ул һоло менән арышты ҡатыштырып ҡуя. Һәм эс майы. Әйе, ана шул беҙҙә. Ара ултырһа, уны баҫырма тиҙәр. Шулаймы? Әйе. Буҙа эсеп, рәхмәттәргә рәхмәт тип ҡайтып китәң инде. Әйе. Уйнап көлөп, күңелдәрҙе күтәреп бәрә ҡымыҙ һамаҡ улда. Шулаймы? Оҙағыраҡ ултырһа бит. Әйе, баҫырма була уже. Шәкәр һалып бәрһәң. Мин шул Байым ауылы ҡыҙымын. Рәхмәт ауылына килен булып төштөм. 67 йылдан бирле шул Рәхмәт ауылында йәшәйем тип әйтһәм дә дөрөҫөрәк булмаҫ инде. 67 йылдан алып 75 йылға тиклем мәктәптә уҡыттым да, ауыл советы председателе булып киттем бер мәл. 75 йылдан 81 йылға тиклем Байым ауыл советын етәкләнем. Ҡайтып үҙебеҙҙең башланғыс ҡына мәктәбенә. 95 йылда беҙ уны Фирҙәүес Гилметдиновна беҙҙең министр булып китте, ауылыбыҙҙың ҡыҙы, һәм беҙ уны үҙгәрттек тулы булмаған урта мәктәп итеп. Шул урта мәктәптең директоры булып 10 йыл эшләп, шул ваҡытта мәктәп эшләп, беҙҙең районда иң матур мәктәп беҙҙең ауылда төҙөлгән. 5 бала әсәһемен, Умырзая ансамблендә йөрөйөм. Бына Зөһрә килендә Умырзая ансамблендә, ә бына Гөлниса Йәйғор ансамблендә йөрөй. Бына шулай итеп, Йәйғорҙа йөрөп һаман да торҙо шунда. Әйе, шул ҡайнап йәшәйбеҙ инде. Афариндар, не, шулай йәшәр кәрәк. Буҙа эсеп, Умырзаяла йырламағас ниндәй ғүмер булған? Шулай шул. Ха, рәхмәттәр, ана. Венгрияға барып килдек беҙ 16 йылда Умырзая Шулаймы? ансамбле. Умырзая менән. Мин 82 йылдан бирле Рәхмәт ауылында Стәрлетамаҡ педагогия институтын тамамлағас килгәйнем. 16 йылға тиклем мәктәптә эшләнем, башланғыс класс уҡытыусыһы булып. Ауылыбыҙҙа бына Йәйғор ансамбле барлыҡҡа килтерҙек инде. Һәм 17 йылда беҙ Байыҡ телевизион бейеү конкурсында ҡатнашып лауреат булдыҡ. Бына бит, ҡара әле. Беренсе бейеүебеҙ беҙҙең беренсе турға үткәндә ҡымыҙсылар ине. Беҙҙең ауылда 2 генә ансамбль түгел, 4 ансамбль. Бәләкәс кенә ауылда, ҙур ҙа ауыл. Әйе. Миләштәр тигән ансамбль бар һәм балалар ансамбле, Ынйылар. Ынйылар ансамбле 2013 йылда балалар Байыҡ бейеүендә икенсе урын алып ҡайттылар. Ох, афариндар. Ҡара әле, һинән алҡышлап китәйек бына бит. Шунан. Етәксебеҙ беҙҙең Зилә Лира. Шулаймы ни? Әйе. Вот афариндар. Мин Харисова Зөһрә Дауыт ҡыҙы, күрше ауылдан, Йәйҡар ауылынан Рәхмәт ауылына килен булып төшкәнмен. Әйе. 82 йылдан бире шунда йәшәйем. Шаймурат колхозында пенсияға тиклем бухгалтер булып эшләнем. 4 ҡыҙым бар. Бөтәһе лә үҙ тормоштарында йәшәй. Оло булһам да ҡатнашып бөтөн ерҙә йөрөп ятам. Район һабантуйында бөтә донъя Рәсәй имитация һабантуйы үтте. Унда 11 илдән делегаттар ҡатнаштылар. Һәм унда Голливуд йондоҙо актер, режиссер Стивен Сигал ҡатнашты. Ул үҙе бер нигә һабантуйға бер йәм дәрт булып өҫтәлде. Ошо үҙебеҙҙең Башҡортостан Республикаһынан бында 21 район шунда тирмә ҡорҙо. Ул тирмәләр ҙур бер этно ауылды хәтерләтте. Бөтәбеҙ ҙә театрлаштырылған тамашала ҡатнаштыҡ. Сигалға буҙа эсерҙегеҙме? Буҙа ла эсерҙек. Беҙ Ҡымыҙын да эсте, бейене лә Бейене, йырланы, йырланы. көрәште. Беҙ Буҙа баш- ҡымыҙ эскән аҙаҡ юҡ булған да уған ти ул. Беҙ унда Я беҙ- көрәште ул. Көрәште. Ә бына ҡыҙҙар, һеҙҙең кейемдәрегеҙгә ҡарап ултырам да, шул тиклем матур кейемдәр. Был бит боронғо, бына түшелдеректәрегеҙ, Әйе. шулаймы? Бар, бар. Һаҡалдарығыҙ. Һаҡал тиҙәр бит инде. Һаҡал. Бына һеҙҙеке боронғоға оҡшаған, бит? Мин үҙем Минеке иң боронғо. Шулаймы? Әсәйемдеке. Әсәйемдекен реставрациялап алдым тип әйтергә кәрәк. Һәр ендәре шул әсәйемдең. Артабан бына формаһын үҙгәртмәнем инде. Минеке нә бер 20 йылдан ашыу. Мында оҫта ҡуллы Магасума Нәфисә апайҙың ҡыҙы эшләп бирҙе миңә. Ҡарали матур эшләгән, боронғоса эшләгән бит. Боронғоса, эйе, беҙҙең күбәләк ырыуыныҡына. Умырзаяла ансамблдәрегеҙҙә бына бөтәһе лә ошолай матур кейенделәр. Бөтәбеҙҙең дә кейемдәребеҙ бар. Бар. Бөтәбеҙ ҙә тектергәнбеҙ, бөтәбеҙҙең дә ҡашмау ҙа бар, яулыҡ та бар беҙҙең. Флер Беҙ яулыҡ. флер яулыҡтарыбыҙ ҙа бар. Бына рәхмәттәр. Бына хәҙерге заманда Буҙаның, буҙа ниндәй урын алып тора икән? Мына ҡымыҙ араһында. Ғөмүмән, буҙа эсеүселәр күпме мына? Әйе, мына ижәп булды ниһә, никах булһа, туй булды ниһә, төрлө Аяттар байрамдар, үткәрһәк әйе, тә. аят үткәрһәк Буҙа тә. бөтмәй. Әйе, буҙа үтмәй беҙҙә. Беҙҙең милли ризыҡ, милли. Буҙаның ашҡаҙан эсәк ауырыуҙары менән ауырған кешегә күберәк эсергә кәрәк, сөнки ул бик ныҡ файҙалы. Шунан һуң бына беҙҙең бәләкәй ваҡытта беҙ бит шуны эсә лә, икмәк ашай ҙа туя ла йөрөй торған. Әйе. Башҡа беҙгә бер нәмә лә кәрәкмәй ине. Туҡлыҡлы, тимәк. Әхмәдиева Менәүәр апай оло Әйе. һикһән йәштән үткән, әле һаман ҡоя. Йәш килендәр ҙә ҡоялар, йәш кенә булһалар ҙа, улар мына ололарҙан өйрәнеп, боронғоса ҡойорға тырышалар. Хәҙер мына, Ҡулы менән. Әйе, Ҡулы ҡулы менән. менән. Әйе, ҡулы менән. Интернетта еңелсә генә буҙа ҡойоу серҙәрен өйрәтәләр, Әйе. ә беҙҙә улай ҡуймайҙар, беҙҙә боронғоса ҡойорға Мына шулай тырышалар. булырға тейеш тә ул. Әйе. Төрлө байрамдарға булһа, әлбиттә, рәхмәт ауылдарын саҡыралар буҙа Әйе. менән. Зәкфә бына беҙҙең биш бала әсәһе, һәр ваҡыт буҙа ҡоя, ул унан өҙөлмәй. Беҙҙә бына идея, Мәскәүгә тиклем шул буҙа ҡойоп алып барып, һәр бер байрамдарҙа ул бына ҡойоп алып бара бит инде. Агзамова Әминә. Агзамова Әминә. Әминә килен, бына ул йәш килен. Ауылда ул буҙа ҡоймаған кеше юҡтыр тип уйлайым. Буҙасылар, афариндар. Ҡарағыҙ әле. Бына беҙҙә шунда йола бар. Тирмәбеҙгә килгән ҡунаҡтар, бигерәк тә рәхмәттән килгән ҡунаҡтар, улар Умырзаянан килгән, йырһыҙ, бейеүһеҙ килмәгәнегеҙҙер инде. Юҡ. Беҙҙә күстәнәс тиҙәр. Бына һеҙ Әйе. ниндәй күстәнәс алып килдегеҙ беҙгә? Беҙ күстәнәсен алып килдек. Йәгеҙ. Ике мең дә ун ете, ун һигеҙенсе йылда беҙҙең Мансурова Ынйы тигән ҡыҙыбыҙ Аһа. Байыҡ конкурсында гран-при яуланы. Б Г П У-ның Башҡорт филология факультетына уҡырға инде, бына быйыл ун берҙе бөттө лә. Әйе, бына шул ҡыҙыбыҙ хәҙер сығып бейер һеҙгә. Ынйы, Таймас ҡыҙы Мансурованы алҡыштар менән тирмәбеҙҙең түренә саҡырайыҡ әле. Әйҙә, Ынйыҡай. Бергәләшеп ҡуяйыҡ әле буҙа. Буҙа эскән сырха белмәй ғүмерҙәр гөрләп уҙа. Буҙалары күпереп бесеп тора. Буҙа ҡойған килендәрҙең дәрттәре ташып тора. Афарин, Ынйы. Иҙ киткес. Ә таҡмаҡтары нисек әйбәт? Таҡмаҡтары Ай, тура ай, килеп тора. ай. Ай, ай, ай. Рәхмәт, Ынйы. Ай, иҫ киткес Быйыуына матур булды. торошло. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, хөрмәтле уйынсылар, хөрмәтле ҡунаҡтар, беренсе тур ошоно менән тамам, алда икенсе тур. Беҙҙең менән ҡалығыҙ. Тағы ла ҡыҙығыраҡ буласаҡ. Әлшәйҙәр беҙҙе көтә. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий, одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» «Лайфстайл Центр». Башҡорт энциклопедияһы ғилми нәшриәте Башҡорт энциклопедияһының 7 томлығын русса, башҡортса һүҙлектәр һәм башҡа популяр ғилми баҫмаларҙы һатыуҙа тәҡдим итә. Өлкән әҙиптәр һәм әҙәбиәткә яңы аяҡ баҫыусылар иғтибарына. Нәшриәт тиҙ арала ижадығыҙ тупланған, һеҙ теләгән форматтағы китапты баҫтырырға ярҙам итер. Белешмә өсөн телефон 251 ноль ике егерме ете. Беҙҙең адрес Өфө ҡалаһы, Революция урамы, илле бишенсе йорт. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, хөрмәтле уйынсылар, ҡунаҡтар, икенсе тур. Кем башлыраҡ тип атала. Һайлайбыҙ, әбйәлилдәр, ниндәй теманы алабыҙ? Тәбиғәтте алайыҡ. Тәбиғәтте алабыҙ. Тәбиғәт нисә тәңкәлекте алабыҙ, ҡыҙҙар? Өс тәңкәлек инде. Оҙон телле ҡош. Торна, сыйырсыҡ, һандуғас, тумыртҡа. Ҡайһы оҙон телле ҡош? Тумыртҡа. Тумыртҡа. Алабыҙмы? Алҡышлайбыҙ, дөрөҫ, тумыртҡа. Өс тәңкә һеҙҙеке. Һайлайбыҙ, һайлайбыҙ әлшәйҙәр. Халыҡ. Халыҡ ижадын. Өс тәңкәлектер бит инде, бит? Әйе. Нимә ул көрәгә асыу? Килендең малын ҡабул итеү. Ҡар таҙартыу. Ҡоҙаларҙың ҡымыҙ тәпәне йәки самауыры. Йә булмаһа ҡышҡылыҡҡа һалынған һары май. Ҡоҙаларҙың ҡымыҙ тәпәнемеш. Ҡысҡырып әйтер кәрәк. Ҡоҙаларҙың ҡымыҙ тәпәне йәки самауыры. Дөрөҫ, дөрөҫ, өс тәңкә һеҙҙеке, алҡышлайбыҙ. Бына уҡып китәйем, иғтибар менән тыңлағыҙ әле. Көрәгә асыу тиҙәр. Ҡоҙалар хәҙерге заманда беләгеҙ, ящик менән алып киләләр ҙә, ленталар менән ҡыҙыл менән бәйләйҙәр ҙә, шулай бит инде. Шулай була инде. Көрәгә асыу. Ҡоҙалар килтергән ҡымыҙ йәки самауыр, ҡымыҙ тәпәнгә алынған була. Көрәгә асыр алдынан аҡ эсеү йолаһы үткәрелгән. Был иһә хужаларҙың ҡунаҡтарҙы һөт йәки ҡымыҙҙан ауыҙ итеүе була. Афарин, алҡышлайбыҙ. Һайлайбыҙ. Нимәне алабыҙ? Һаулыҡ һаҡлау. Һаулыҡ һаҡлау. Өс тәңкәлер? Өс тәңкә. Өс тәңкә. 1000 йыл элек вәзир Сухайлины ҡымыҙ менән ҡайһы табип дауалаған? Гиппократ, Агнотика, Авиценна, Мулдашев. 1000 йыл элек. 1000 йыл элек. А-а, я. Һәм Өсөнсө яуап. Өсөнсө вариант Авиценна тинегеҙ бит? Дөрөҫ яуап. Алҡышлайбыҙ, Авиценна. Һайлайбыҙ. Әлшәйҙәр. Мәҙәниәт. Мәҙәниәт. Өс тәңкә, шулай ҙа инде. Әйе. Башҡорт ҡымыҙы рәсеме кемдең ижадынан икән? Бына ҡарағыҙ әле, күрәһегеҙме? Кемдең ижадынан? Борис Домашников, Федор Кощеев, Әхмәт Лотфуллин, Әнүәр Нурмөхәмәтов. Федор Кощеев. Һәм һеҙҙең вариант? Федор Кощеев. Дөрөҫ, Федор Кощеев. Афарин. Башҡорт ҡымыҙы рәсеме башҡорт һынлы сәнғәтенә нигеҙ һалыусыларҙың береһе. Башҡорт АССР-ның халыҡ рәссамы Федор Кощеевтың ижадынан. Афарин. Һайлайбыҙ, әбйәлилдәр. Кеше һәм йәмғиәт. От шул һәйбәт улай бит. Әйе. Скифтарҙың иң яратҡан исемлеге ҡымыҙ тип кем билдәләгән икән ул? Ибн Фадлан, Геродот, Руденко, Фукидид. Ой, һәйбәт кеше инде. Ҡымыҙ тураһында беҙҙең яраға тиклем бишенсе быуатта уҡ тарихтың атаһы тип йөрөтөләр ул кешене. Ул әйткән скифтарҙың иң яратҡан исемлеге ҡымыҙ тип билдәләп киткән. Һәм һеҙҙең вариант? Геродот. Дөрөҫ, Геродот. Алҡышлайбыҙ. Ҡыҙҙар, өс тәңкә һеҙҙеке. Ҡымыҙ тураһында беҙҙең яраға тиклем бишенсе быуатта уҡ тарихтың атаһы Геродот скифтарҙың иң яратҡан исемлеге ҡымыҙ тип билдәләгән. Әлшәйҙәр, һайлайбыҙ. Спорт. Спорт, беҙ спортсмендар ҙа инде. Бейә баҫтырған кешеләр, нимә? Бейәне тоторға кәрәк тә һуң. Һорау ошолай яңғырай. Элек был уйын кәрзин туп тип атағандар. Ниндәй уйын тураһында кәрзин туп? Волейбол, футбол, баскетбол, теннис. Баскетбол. Дөрөҫ, дөрөҫ. Ҡысҡырын ҡарап әйтһәгеҙ. Баскетбол. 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 Өҫтәңгә һеҙҙеке баскетбол. Һайлайбыҙ. Тарихҡа инәйек. Беҙ бит инде тарихи кешеләр. Геродотты белгәс ни белгән имә инде ул. Ун бишенсе быуатта уҡ Венеция сауҙагәре Иосафат Барбаро телгә алған исемлек. Ҡымыҙ, буҙа, айран, кеҫәл. Буҙа? Дөрөҫ, буҙа ни ҡурҡып әйтә? Буҙа, әлбиттә. Ул әйткән. Бүтәнен дә буҙа. Ул телгә алған исемлек буҙа. Тик уны ул бассой тип атаған ти. Бассой. Ана бит. Бассой. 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 Алҡышлайбыҙ, әйҙә. Әйҙә, һайлайбыҙ, нимәне алабыҙ? Әҙәбиәтте алайыҡ. Әҙәбиәтте алмай әллә. Әҙәбиәт. Пушкин ҡайһы әҫәрендә ҡымыҙ тураһында телгә ала? Һәйкәл шиғыры, Баҡсаһарай фонтаны поэмаһы, Дубровский романы, йә булмаһа Кавказ тотҡоно поэмаһы. Кавказ тотҡоно. Дөрөҫ, Кавказ тотҡоно. Дөрөҫ әйттеләр бит. Афарин, өҫтәмгә һеҙҙеке. Бына бит, дөрөҫ. Кавказ тотҡоно поэмаһында. Луною чуть озарена, с улыбкой жалости отрадной, колено переклонив, она к его устам кумыс прохладный подносит тихой рукой тигән. Күрҙеңме? Тағы бер алҡышлап китәйек. Әйҙәгеҙ хәҙер, ҡыҙҙар, ошолай итеп беҙҙең бына икенсе турҙа көтмәгәндә бөттө лә ҡуйҙы. Ҡымыҙ хаҡында һөйләшеп китәйек әле. Ғаиләгеҙ менән ҡымыҙ эшләйһегеҙ ҙә инде, бит бына. Быйыл йәй була инде, республика буйынса беренсе урын алды. Әйҙәтерәк үҙегеҙҙең шөғөл хаҡында, үҙегеҙҙең ҡымыҙсылыҡ тураһында һөйләп китегеҙ әле, үҙегеҙҙең эшегеҙ хаҡында. Беҙ был эште 2004 йылда башлап ебәрҙек. Иптәшем менән беҙҙең ике генә бейәбеҙ бар ине. Шул ике бейәнән башлап ебәрҙек ҡымыҙҙы. Анан тора-бара бейәләребеҙҙе күбәйтә башланыҡ. Етәү булып китте, бер көтөү булып китте ул ваҡытта. 8 булып китте. Хәҙер инде беҙҙең һауын бейәләребеҙ 34. Һауа торғандары 27 быйыл. 27-не һауҙыҡ. 230 литр ҡымыҙ етештерҙек көнөнә. Көнөнөкөн көнөндә алып торалар. Беҙ Көнөнә бер 230 литр? Эйе, көнөнә Яҡшы. 230 литр ҡымыҙ һауып. Бер ҡайҙа ла йөрөтмәйбеҙ. Ауылыбыҙҙа өйөбөҙҙән килеп алалар. Үҙебеҙҙең алыусылар бар. Юлда киоскыбыҙ бар инде. Шунда һатабыҙ ҡымыҙыбыҙҙы. Көнөнөкө көнөндә үтеп тора ҡымыҙыбыҙ. Бер литрҙыҡ, литр ярымдыҡ һауыттарға тултырабыҙ. Шуны һатабыҙ инде. Ҡымыҙҙы бешеп өлгөрмәйбеҙ. Өйгә уже килеп заказ да бирә башлайҙар. Әлеңге баянғы туйға, ҡайҙа мәжлестәргә заказ биреп, ҡымыҙҙы бис алып китеп бөтәләр. Етмәй ҡала көнөнә. Шулаймы? Ниндәй айға тиклем һеҙ ҡымыҙ етештерәһегеҙ? Беҙ декабргә хәтлем һауабыҙ. Шулаймы? Эйе, декабргә хәтлем Тибендә бейәләр. йөрөйҙәр инде бит. Ҡышҡыһын тибендә йөрөйҙәр, өйҙән дә ашатабыҙ инде бейәләрҙе. Һеҙҙең бит фермер хужалығы шулай бит? Беҙҙең фермер. Нимә тип атала әле ул? Ипе Ганеев тип атала. Ипе Ганеев. Әйҙә, шул Эйе. хаҡында һөйләп китегеҙ. Ауырлыҡтар ҙа булды. Шулай ҙа башлап киткән. Эйе, барыһын да еңеп сыҡтыҡ. Гел конкурстарҙа ҡатнашып йөрөнөк. Ҡымыҙҙы бәләкәй-бәләкәйҙән эсеп үҫкәс, теге мин үҙем Белорет районы ҡыҙы булһам да, шул элек колхоздар була торғайны, йәйләүҙә ҡымыҙ эшләй торғайнылар. Шул ҡымыҙҙы эсеп үҫтек беҙ бәләкәйҙән. Шуның тәме, еҫе ни ҡалған инде ныҡ ҡына таныш. Шул еҫте, шул тәмне эҙләнек, өйрәндек кешенән, Ҡармыш ауылындағы 18 йыл буйына ҡымыҙҙа эшләгән Гөлмиямал апайҙы саҡырып, шунан өйрәндек ҡымыҙ эшләргә. Өйҙә алып килеп, бер аҙна буйына уҡыныҡ тиһәк тә була ҡымыҙ эшләргә. Шуның рецепты буйынса хәҙер шул ҡымыҙҙы эшләйбеҙ. Бөтәһе лә яратып алалар. Ҡымыҙыбыҙҙы бер сәғәт буйына бешәбеҙ. Ҡаймаҡ тәме сыҡҡансы бешәбеҙ. Беҙҙең инде традиционный ҡымыҙыбыҙ. Хәҙерге заманда ҡымыҙҙы һауыу ҙа электрический бит инде, бутау ҙа электр менән хәҙер. Ә беҙҙең бөтәһе лә ҡул Ҡул менән менән. һауабыҙ, Ҡул ҡул менән менән. һауабыҙ, ҡул менән бешәбеҙ, ағас йүкә гөбөләрҙә бешәбеҙ, берәр сәғәт буйына ҡымыҙҙы бешәбеҙ. Көнөнә 4 мәртәбә, икешәр мәртәнән 8 мәртәбә килеп сыға инде, 3 сәғәт һайын бейәләрҙе һауабыҙ. Һеҙ үҙ көсөгөҙ генә, үҙ ғаиләгеҙ менән генә, әллә ситтән яллайһығыҙмы? Бына көтөүселәр әйткәндәй, ауырға ла. Иң тәүҙә Эше күп үҙебеҙ бит генә инде. эшләнек. Хәлдән тайып, арып та бөттөк Әҙерәк инде. булғандай бит инде. Эйе, хәҙер инде кешеһеҙ булмай. Ярҙамсыларыбыҙ бар, 2 көтөүсебеҙ бар. Береһе көндөҙ көтә, береһе төндә көтә. Һауынсым бар, ҡымыҙ бешеүсе ярҙамсыларым бар. Ә ниндәй ҡымыҙҙар етештерәһегеҙ? Бына ыҫлайһығыҙмы? Ҡайһы берҙәр ыҫлайҙар бит инде бына. Беҙ ағас гөбөләрҙе ыҫламайбыҙ. Беҙҙең 2 гөбө, алмаш-тилмәш шуны береһен кистән йыуып ҡуябыҙ, киптерәбеҙ, шуныһында бешәбеҙ. Икенсеһен шулай алмаштап, элекке заманда инде ул бер гөбөлә эшләгәндәр, йыуып киптермәһәң, тиҙ генә тәм керергә тора. Ана шул тәм булмаһын өсөн элек ыҫлағандар, беҙҙе шулай итеп аңлаттылар инде. Бала-сағалар ныҡ ярата, менә каникулда ҡайтһалар, бала-саға йүгереп килә инде иң беренсе ҡымыҙ эсергә. Ә ҡыҙҙар күреп үҫәләрме, ярҙам итәләрме? Ярҙам итәләр, бәләкәй саҡтарынан бигерәк ныҡ ярҙам иттеләр. Элек бит инде быяла бутылкалар ине, быяла һауыттар ине бит инде. Тултырып. Тултырып. Ҡапҡасын ябып. Тимер ҡапҡастарҙы ябышырға, теге этикеткаларҙы йәбештерешергә. Элек эйе һабын менән теге простой этикеткалар, һабын менән нитеп, шуны йәбештерә инек шулай итеп. Ә хәҙер бит инде замана икенсе, этикеткаларҙа уже ни инде. Тимәк, эштең рәтен беләләр. Нисек ҡымыҙ эшләргә? Беләләр, эйе. Әле ҙур ҡыҙыбыҙ ҡымыҙ һатты йәйгеһен. Киоскта ҡымыҙ һата. Ә ирегеҙ, ул бит хужалыр инде, бит? Ул хужа, менә әлеңге ваҡыт. Ганиев ИП. Эйе. Әлеңге ваҡытта көтөүсебеҙҙең береһе юҡ. Иптәшем менә шул көтөү көтә инде әлеңге ваҡытта. Шуның өсөн килә алманы. Исемен дә әйтеп киттегеҙ, бына ишеткәндәр беҙҙең. Айрат Ганиев инде. Айрат Ганиев. Бына һеҙҙең артта ултырған ҡымыҙҙар, ошолар һеҙҙең ҡымыҙҙарҙыр бит инде, бит? Эйе, беҙҙең ҡымыҙҙар. Ҡыҙҙар ҡайҙа хәҙер бына уҡып йөрөйҙәрме, нисек? Бәләкәсегеҙ беҙҙең балалар баҡсаһына йөрөйҙөр инде. Бәләкәсебеҙ быйыл беренсе класҡа бара, алты йәш ярым уныға. Айгөл исемле. Уртансыһы 12 йәш, етенсе класҡа бара. Ә өлкән ҡыҙы ҡайҙа? Өлкән ҡыҙыбыҙ инде аграрныйҙа беренсе курста бөттө. Беҙҙең теге йылы килеш эсергә яраталар ул ҡымыҙҙы. Шулаймы? Тәмлерәк буламы? Эйе, ныҡ тәмле. Әсегән килешме әллә? Юҡ, менә әле генә, Һаулыға? ни генә, сөсө генә ҡымыҙ. Һаумал. Эйе, шул ҡымыҙҙы нейҙәргә, шешәләргә тултырмаҫ борон, гөбөнән әле генә һөҙөп алған ҡымыҙҙан ошолай килеш эсергә яраталар. Ә бына ҡышҡы ҡымыҙ менән йәйге ҡымыҙҙың айырмаһы бармы? Айырмаһы бар. Йәй ҡылған, тәмлерәк. Йәйгеһен ҡылған, еҫле. ҡуйы, эйе. Үләндең еҫе ныҡ, тәмле, бутағанда, бешкәндә еҫе аңҡып тора. Ә ҡышҡыһын бит инде йәшел үлән юҡ. Уның еҫе лә уже ни беленеп тора, икенсе төрлө икән. И тәме лә әҙерәк үҙгәрә барыр. Бына ҡылған ашаған малдың ҡымыҙы тәмле була. Бына урман яғыныҡы ул аяҡ түгел бит, ул тәме буйынса шулай бит. Беҙ ялан яғындараҡ, Шулай. беҙҙең эргәбеҙҙә тау матур ғына, йылға ағып ята, шул тау башында ҡылғандыҡ. Әлшәй ҡымыҙ яғы инде. Ҡымыҙ эшләүселәр бик күп беҙҙең яҡта. Бына конкурс тураһында ла һөйләп китәбеҙ тигәйнегеҙ. Нисегерәк Конкурс. үтте ул? Ун өсөнсө йылды Ышаныс конкурс. булдымы һеҙҙең еңергә? Булды, быйыл булды. Мин ныҡ йөрөнөм был конкурста. Әйеме? Йыл да йөрөнөм, ҡалдырманым, йөрөнөм дә Юҡ, йөрөнөм. быйыл еңәм тип. Эйе, еңәм тип килдем быйыл. Һәм еңдегеҙ ҙә? Еңдем дә. Но беренсе урын алырмын тип уйламаным. Барыбер икенсе, өсөнсө урын булһа ла бирерҙәр тип уйланым. Әммә беренсе урынды көтмәгәйнем. Ә нимә буйынса баһалайҙар ҙа? Тәме буйынсамы, ҡуйылығы буйынсамы? Ҡымыҙҙы тәме буйынса, ҡуйылығы буйынса, әсеме, сөсөмө, шуныһы буйынса ла баһалайҙар алар. Афарин, әйҙә алҡышлап китәйек, рәхмәт. Әйҙәгеҙ, бына беҙ күрҙегеҙме күстәнәс нисек итеп бейене таҡмаҡ итеп тороп? Ә бына һеҙҙән ҡымыҙсыларҙан ниндәй күстәнәс? Йырмы, бейеүме? Ҡымыҙмы буламы? Беҙҙең бейеүебеҙ ҡымыҙ бейеүе тип атала. Үҙебеҙ ҡымыҙсылар булғас, бейеүебеҙ ҙә шулай. Тирмәбеҙҙең түренән беҙ алҡыштар менән ҡаршы алайыҡ һеҙҙе. Рәхмәт итегеҙ. Ҡыҙлар, нишләп йоҡлап ятаһығыҙ? Әсәй, беҙ бит инде әллә ҡасан бейәләрҙе һауып ҡайттыҡ. Таңдан тороп, бейәләрҙе һауып, ҡымыҙҙы гөбөгә шыбырлатып һалып, билдәрҙе туры тотоп, ҡымыҙҙы бешәбеҙ, бешәбеҙ, бешәбеҙ ҙә бешәбеҙ. Кәсәгә ҡымыҙҙы һалып ебәрһәң, ҡаштарға һөртөп ебәрһәң, ә биттәргә һөртһәң, ҡайһылай шәп була. Ҡымыҙ көс һәм дәрт бирә. Күңелеңә дәрт һәм норман аллаһың килһә әгәр, Башҡортостандың ҡымыҙын йәле һин эсеп ебәр. Шәп ҡымыҙ икән дә үҙ ҡалдырмай тамсыһын, йырлап талап бейетә лә йәш йөрәкте елкетә. Шәп ҡымыҙ икән дә үҙ ҡалдырмай тамсыһын, йырлап талап бейетә лә йәш йөрәкте елкетә. Иҫ киткес матур булды был ҡымыҙсылар икән, әллә ҡайҙан күренеп тора бит. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте башгусь точка ру. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, хөрмәтле уйынсылар, беҙҙең уйын аҙағына ла етте ошоноң менән. Хәҙер тәңкә һанайбыҙ, һанайбыҙмы? Яратам мин тәңкә һанарға. Берәү ятып ҡалған төбөндә, ҡара әле. Әле дә күрһәттеме бит? Берәү, Икәү. 21, 22, 23 тәңкә. Был күпереп сыҡҡанда була һамаҡ, 23. Ята торғас. Берәү, икәү, өсәү, 18, 19, 20, 21, 23-кә 21. Эх, саҡ ҡына бит, бына баяғы береһенә дәртлерәк булағыҙ бит. Тик ана барыбер еңәм тигән ни менән барғанығыҙ бит, шундай маҡсат менән. Шулай итеп ултырыр кәрәк булған. Әле бер тәңкәне алып тигеҙ эшләйҙе ғой. Шулай итәйек. А, нисек? Әйе, дуҫлыҡ еңһен. Дуҫлыҡ булһын. Шулай итеп бына 22-гә 22 һәм дуҫлыҡ еңде. Афариндар, рәхмәт әбиелдә. Шулай итеп, хөрмәтле ҡунаҡтар, хөрмәтле уйынсылар, бөгөн бына беҙҙең шундай матур ҡунаҡтарға, әлбиттә, беҙҙең дә бүләктәребеҙ бик матур. Бына күрәгеҙ, Серафимовский ҡаҙ мамығы фабрикаһынан ошондай матур күпереп торған мендәрҙәрҙе алҡышлап китәйек, ныҡ ҡына итеп беҙҙең. Шулай уҡ бына Башҡорт энциклопедия ғилми нәшриәт комплексынан бына ошондай матур энциклопедиялар һәм дә Зәйнәб Биишева исемендә китап нәшриәтенән матур-матур китаптар һәм әлбиттә Киске Өфө гәзитенән бүләктәр. Алҡышлап китәйек. Бына беҙ Әлшәйҙәр командаһына үҙебеҙҙең Әбйәлил районының энциклопедияһын алып килдек. Беҙҙең Әбйәлил районы тураһында улар ҡараһындар, уҡыһындар, күрһендәр. Беҙҙең уларға таныш кешеләр ҙә барҙыр, сөнки Әлфиә әйтәһең бит инде, Белорет районы үткән ауылынан. Мин бар. Беҙҙең эргәбеҙҙә генә бит ул. Яҡын. Әйе, яҡын ғына. Ул беҙҙең күп кешеләрҙе таныйҙыр ҙа. И беҙҙең Әлшәй районында эшләгән беҙҙең яҡтың ҡыҙҙары ла күп. Бына шунда һеҙ беҙҙең район менән яҡындан танышырға теләйбеҙ. Һәм һеҙгә артабан да эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Бына ошолай ярышта, конкурста беренсе урынды алғанһың, молодец тип әйтәбеҙ, афарин. Афарин. Һәр Шулай ваҡыт сәмле шулай. бул, һәр ваҡыт. Әйе, сәмле булып артабан да бына ҡыҙҙың ғына әҙерәк кенә эсеп ошорҙо, тейһен. Яратмаған һөнәремде Яратмаған һөнәремде алдым тип, яратҡан һөнәренә эйә булһын, ҡыҙҙар ҙа үҫеп етеп, ата-әсәһенә ярҙамсы булып, матур булып йәшәргә яҙһын. Ҡыҙҙарын үҫтереп, ҡыуанып ултырһындар. Ҡыҙҙары эштәрен дауам итһендәр. Башҡорт халҡының бына милли ризығы булған ҡымыҙҙы үҫтереүгә өлөш индергәндәр өсөн бик ҙур рәхмәт һеҙгә. Буҙаға ла өйрәнеп алығыҙ. Шулай ҙа инде. Рәхмәт, рәхмәт, Әбйәлилдәр, рәхим итегеҙ. Әлшәйҙәр. Әбйәлил командаһына ҙур рәхмәтебеҙҙе әйтәбеҙ бүләктәре өсөн. Һеҙгә лә уңыштар. Бик шатбыҙ һеҙ менән шулай уйында уйнағанға. Беҙҙең бүләктәр инде Ҡымыҙ, сәксәк күренә Ҡымыҙ, унда. бауырһаҡ, сәксәк түгел, беҙҙең яҡта бауырһаҡ, Әлшәйҙә бауырһаҡ, менә кружкалар үҙебеҙҙең. Рәхмәт, Әлшәйҙә. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, хөрмәтле ҡунаҡтар, һеҙгә беренсенән ҙур рәхмәт. Бына шундай изге эште, беҙҙең милли ризыҡты эшләүҙе дауам итегеҙ шулай. Рухлы булығыҙ шулай. Тел тип янығыҙ, ил тип янығыҙ, милләт тип янығыҙ һәр ваҡыт. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ, иҫәнлек, һаулыҡ һеҙгә. Әйҙәгеҙ, алҡышлайбыҙ.